Durga Puja Hut Puja Mandap ahem kikim Tovar pianat akili kipapet dampik titi ajok traffic jam dokokpu radatum Tovar kidam kibang akisung kachetong. India det Hindu adhorom mate Hindu religion kardom kardi ke kroyarat amulu gatum aningkan wang puseta pray mate October chiklu nang lelote Ma Durga Puja ketalon karcho aronga jay mate Durga Puja festival henlu ningkan isek pen ke thinai aronga jilo lasi nang talon bom si rang bom lo son thosi surihni reng kora phon ningkan pharman le thosata chiti mate September chiklu ni phaing coroner cap arni pen pray mate October chiklu ni phai ECR ni anki Durga Puja festival alira lon pen talon ko bon talapuson arnam amen aronga jay ketalon arnam kardom ahem kikim mate Durga Puja mandap ahem kikim ahot radatum kacheleng ji Tovar pi aphan anta pajokon pidet asonsi theklam atheke Durga Puja ahem kikim akile Tovar pi anathu kipape dampik titi ajok jasmet manja birla dipu town ason thosi break jam dimalong usita Tovar kachingkin mate traffic jam het po radatum Tovar pi kedam kebang kacheleng thedung akisung kachetong nang dokwa kasonsi idutum radatum theklong prong lasi kebang jilang Durga Puja celebration mate festival mate Durga Puja ketalon arongaji aporahut lepuson radatum jasmet Tovar kachingkin mate traffic jam akisung pen kachetong jok plojja phan ahawartin along ritin town committee Bazaar committee kelang chari arpu kedo kithe keding atum lapen Durga Puja celebration committee atum angbong arsik jit pen sai kedeng nangji kenang soddo pusi cherok tok aradatum lamthi longdu mancha pendili phanse reports news first Karbi Anglong.